Yo me llamo Chico Ocaña, nací en el campo de Gibraltar, en San Roque. Me exilié culturalmente hace 39 años a Sevilla y ahora resido en Barcelona desde hace 2 meses, aunque llevo viniendo porque mi niña vive aquí desde los 2 años y estoy haciendo nuevos proyectos, nuevas canciones con gente que viven aquí, aunque alguna tiene relación con Andalucía. Y no sé, una forma nueva de hacer otro sonido dentro de lo que yo denomino flamenco Billy. Bueno, en el sur la cerveza siempre ha sido una bebida para incluso tolerante con los niños. Pues no sé por qué siempre la cerveza no ha sido algo, no toque eso, como el vino u otras cosas. La cerveza siempre te podía incluso beber y dices tú, qué amargo. Y yo la tengo pues cuando empecé a salir con mis amigos con cierta edad, 13, 14 años, pues la Cruzcampo, en una tienda que había en San Roque de un señor que se llamaba Ciriaco, pues ahí íbamos, siempre la tenía fría en unas cámaras de estas de madera antigua, salía un frío, en San Roque hace calor en verano, y era una delicia coger esa cerveza casi, esa capita blanca como recién nevada, y tomándola en los cañones mientras Luis nos tocaba la guitarra, yo le canturreaba y el Parma pues hacia las palmas. Bueno, según me ha dicho Steve, el hombre este que ha escrito la Biblia de la cerveza, el inglés de Liverpool, resulta que la Cruzcampo antes de que llegase la Expo era buena cerveza, con lo cual creo que ahí voy a ser consciente de que he tomado buena cerveza. Después he estado viviendo en Alemania, que no sé si viví buena cerveza o no. Después he viajado por ciertos países del mundo, desde Bélgica hasta Estados Unidos, y he bebido cerveza en México, en Argentina, en Cuba, en Colombia, no sé si alguna era buena o mala, en Siria, no sé si era buena o mala. Ahora desde que estoy conociendo la artesanal, veo que tiene unos sabores que se aprecian, cosas que en la cerveza, digamos, que yo he conocido no tenía esos fondos. Una cerveza que pesa más para el estómago, te hace repetir. En cambio esta cerveza pues tiene algo como el vino, un buen fondo, buen sabor, ese amargo de, a veces de almendra, no sé, el color ámbar me gusta mucho. Estoy conociendo un poquito, vamos, no soy nada de experto, creo que llevo 30 años equivocado con la cerveza, pero nunca es tarde para empezar a beber bien. Quiero decir a todos los buenos cerveceros, a CerveTV Televisión, creo, CerveTV. Es un placer empezar este mundo romántico y empedernidamente atractivo, donde los sabores también determinan la emocionalidad de los nuevos colegas, las nuevas amistades, y por un camino lento pero largo. Por vosotros. comparea de eso, ni tampoco de cohecho. Son dos personas en una, mirando el mismo cielo, la misma luna. Cuando se apaga la luz, cuando se apaga esa luz, de verdad.